dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa ninga zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Mindat le Falam khuapi um sac sakhan tam ngai cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu nih an lak. Chinram Mindat khuapi le Falam khuapi cu a dihlak in an humhak kho rih lo nain Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih Mindat le Falam khuapi um sac ralhrang sakhan tam ngai cu an lak khawh cang kong Chin Brotherhood chimnak nawlngei Yoman nih a chim. Media cheukhat nih thil sining leng in an ṭial bantuk ah a cang. Khuapi chungin sac ralhrang an thiang dih rih lo i khuapi dihlak kan humhak kho rih lo. Sac ralhrang sakhan tam ngai cu an lak khawh cang i teinak kan hmuhmi tu cu a um ko. A hnu deuh ah tling tein thawng kan thanh lai tiah November ni thum zan ah Yoman nih cun a chim. A luancia November ni kua ni thawk in Chin Brotherhood le ṭangṭi pawl nih Mindat le Falam khuapi la kahdohnak an thawk i sac ralhrang nih cunglei kahdohnak pehtlai nawn in an tuah. December ni thum zing zong ah Falam khuapi Surbung vanlawng bual umnak thlanglei hmunhma pakhat ah cunglei in kahdohnak a tuah tiah theih a si. Falam tualchung mi pakhat zong nih December ni thum zing suimilam hleikhat hrawng ah sac ralhrang nih cunglei in bomb pali hrawng an thlak. Kaphnih kar kahdohnak zong a um lo nain atu bantuk in bomb a thlak hi a si tiah Chin World ah a chim ve. Chinram tal in November thla chungah sac kahdohnak in tualchung mi 80 an nunnak a liam. Sac ralhrang le an kuttang hriamtlai phu pawl nih kahdohnak an tuahmi ruangah November thla thlakhat chung lawngah Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah tualchung mi 80 an nunnak a liam tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih December ni thum ah an thanh. Cu chungah sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak an tuahmi ruangah minung 41 an nunnak a liam i hriamnam an kahmi ruangah minung 21 an nunnak a liam tiah theih a si. November 27 ah Shan ramkulh thlanglei Phekhung peng chungah sac ralhrang hriamngan kahnak in ngakchia pahnih tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam tiah AAPP nih a chim. Sac ralhrang ruangah nunnak liammi an tam biknak hmun cu Rakhine ramkulh ah a si i minung 21 an si. A pahnihnak ah Sagaing ramṭhen ah minung 18 an si. Nunnak liammi hna lakah kum 18 tang ngakchia 20 le nu 34 an i tel tiah an chim. Hramhram in nawlngeihnak an lak thawk in 2024 December ni thum tiang ah sac ralhrang kut in ramkhel lei a cawlcangmi hna le tualchung mi fon minung 6700 an nunnak a liam i minung 21,192 an tlaih cang hna tiah AAPP nih an langhter chih. Sac nih thimnak a tuah khawh nakhnga Russia nih a bawmh lai. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang nih thimnak tlamtling tein a tuah khawh nakhnga Russia nih bawmh a timh i Central Election Commission of Russia le sac Election Commission nih kaphnih lungtlinnak MOU zong December ni thum ni ah minsen an thut tiah sac ralhrang lei thawngzamhnak pawl nih an langhter. Union Election Commission Chairman U Ko Ko le Russia ram i Duma Parliament Vice Chairman Mr. Shoban Koka-ol cu tonnak an ngei i MOU minsen an thut hi a si. Cu pinah ram hnih ṭangṭi in an kalpi dingmi kong zong ceihmainak an ngei tiah sac ralhrang nih an chim. Russia Hluttaw lutlai le sac ralhrang bawizik Min Aung Hlaing cu December ni thum ni i tonnak an ngeihnak hmun ah thimnak tuah ding zongah Russia ram in hlathlainak a tuahtu phu pawl zong sawm in phungphai kong zongah kan ram hnih in kan i bawm lai tiin ceihmainak an ngeih kong sac ralhrang lei thawngzamhnak pawl nih cun an langhter. Cu pinah thilri serchuahnak, cinthlaknak le electricity power sector lei zongah rian an ṭuanṭi lai tiah theih a si. Russia ram i Duma Parliament Vice Chairman cu a luancia December nikhat ah khan Myanmar ram a rak phan i Yangon vanlawng bual a phanh lio ah USDP party i Central Committee chungtel pawl nih an don. KIA le ṭangṭi phu nih Bamaw peng um 47 Battalion Headquarter an lak. Kachin ramkulh Bamaw peng um. Sac ralhrang i Khalaya 47 Battalion Headquarter cu KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak khawh. Bamaw le Mansi khuapi um sac ralhrang pawl zong an luhhnawh lio a si tiah KIA thonglaknak hrampi nih an chim. December nili zinglei suimilam 5 tluk ah Bamaw le Mansi khuapi um sac ralhrang pawl dihlak cu KIA le dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an luhhnawh lio a si i Khalaya 47 Battalion Headquarter cu zing ah an kahdoh i tlamtling tein an lak tiah theih si. KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih Khalaya 47 Battalion Headquarter cu zing ah an kah i an lak khawh cang. Bamaw khuapi zong an kulh i an kah liopi a si. Cu pinah Mansi khuapi ah a tang rihmi Khamaya 319 601 le number 523 Miakpi Battalion Headquarter pathum zong voikhat ah kulh in an kah liopi a si tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun a chim. Kachin ralkap KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih sac ralhrang sakhan pawl luhhnawh in khuapi lak kahdohnak pehzulh in an kalpi tiah theih si. CDF nih Pale khuapi in a zaammi sac pakhat an tlaih. Sagaing ramṭhen Pale khuapi um Lawaka zung in a zaammi sac ralhrang pakhat an tlaih kong Chindoon Defense Force CDF nih an chim. December 3 ah Pale khuapi um Lawaka zung in a zaammi Magway peng Kapasa 89 Battalion in sac ralhrang Mu Mi Aung cu Chindoon Defense Force CDF nih an tlaih tiah theih si. An tlaihmi sac ralhrang pakhat cu Salinci peng mizapi venhimnak phu Palapha sinah an ap i pehzulh in chekhlatnak an tuah lai tiah Chindoon Defense Force CDF nih cun an chim. Khanti peng ah sac le dohthlennak hriamtlai phukar ah kahdohnak voihnih a chuak i sac 22 an thi, minung pathum an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Khanti peng chungah rallam sialmi sac ralhrang le dohthlennak hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak voihnih tiang a chuak i sac ralhrang 22 an thi, minung pathum zong an tlaih hna pinah hriamnam zeimawzat an lak tiah Khanti mipi ralkap in ṭuanvo ngeitu pakhat nih December 3 zan ah a chim. A luancia November 22 zanlei suimilam 4 tluk ah Khanti peng Chautung khua lei ah rallam sialmi sac ralhrang thazaang 30 hrawng le Naga mipi ralkap NPDF Khanti mipi ralkap hna kar ah zanlei suimilam 4 hrawng in 6 le 15 tluk tiang kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralhrang panga cu hmunril ah an thi i minung pariat nih hliam an tuar. Hliampumi sac ralhrang pawl cu Padumong tilawng dinhnak hmun in Khanti khuapi ah an kalpi hna lio zan suimilam 7 tluk ah minung pahnih an thi ṭhan i a tangmi minung paruk zong November 23 ni ah sizung i an thlopbul hna lio ah an thi ṭhan tiah theih a si. Cu pinah sac ralhrang pathum zong MA1 meithal zun hnih le MA2 meithal zun khat he an tlaih hna tiah theih a si. November 24 zing zong ah Changtong khua lei ah rallam sial in a chuak ṭhanmi sac ralhrang pawl zong Naga mipi ralkap NPDF le Khanti National People Defense Force nih an kah hna i minung panga an thi. Midang pasarih nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu kahdohnak ah hliampumi sac ralhrang pasarih cu Nasalin tiva in Nangkhamaw lei an kalpi hna lio chun suimilam 2 tluk ah minung pali an thi ṭhan tiah Khanti National People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Mataya peng kahdohnak ah sac thimi ruak pasarih an hmuh i minung pakhat an tlaih. Hriamnam zeimawzat zong an lak. Mandalay ramṭhen Mataya peng Myukong khua ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna i sac ralhrang thimi ruak pasarih an hmuh pinah minung pakhat an tlaih i hriamnam zeimawzat zong an lak kong PDF Mandalay in Ko Osmond nih December nili ah a chim. December nihnih ah PDF Mandalay nih an humhakmi hmunram chung Mataya peng Myokong khua ah sac ralhrang pawl nih rallam an rak sial ruangah December nithum ah PDF Mandalay le rallam sialmi sac ralhrang pawl kar ah chun nitlak i kahdohnak a chuak i sac ralhrang pawl cu hnulei an pil ṭhan tiah theih a si. Kahdohnak hmun ah sac ralhrang pakhat an tlaih i sac ralhrang thimi ruak pasarih an hmuh pinah hriamnam zeimawzat zong an lak kong theih a si. Pyongyang ah ralhriammi hna tal in nupa 20 leng a tlaihhremtu hna phungki pa a zaam. Mandalay ramṭhen Pyongyang peng ah ralhriammi hna tal in nupa 20 leng a tlaihhremtu hna sac ralhrang leiṭang a simi Myachau phungki sianginn ah a ummi phungki pa cu sac ralhrang lei in ṭuanvo ngeitu pawl nih chekhlatnak tuah ding in an kal hnawh nain a rak zaam kong phungki he naihniam in a ummi hna nih an chim. December nihnih ah Pyongyang peng Inci Sampia khuapawng um Myachau phungki sianginn cu sac ralhrang lei in ṭuanvo ngeitu pawl nih chekhlatnak tuah ding in an luhhnawh i phungki Watawa cu a dam lo ruangah aa thlop i phungki sianginn ah a um lo tiin phungki sianginn ah a um vemi phungki Watawa chungkhar pawl nih an rak hlen hna tiah theih a si. Cu phungki pa nih cun Buddhism pathian ding ka si caah fa na kan ngeihpiak lai a ti hna i a tlaihhrem hna. Thinhun caan ah nu pawl cu innka a hrenh khumh hna i a velh hna. Cun a hlan i nan tuahsermi thil ṭhalo ruangah atu hi nan i pekchan a si tiin a lemsoi hna i ngaihthiam a hal ṭhan hna. A tlaihhrem hna kong a chimmi paoh cu kan thah hna lai tiin namte aa lak i a ṭhihphaih hna. Sac ralhrang lei ṭang a si ruangah ahohmanh nih an report ngam lo. Amah he naihniam in a ummi kan si i atu bantukin midang zong a hrawhhral dingmi hna kan duh ti lo ruangah kan chim hi a si tiah phungki pa he naihniam in a ummi nih khatit ah an chim. Cu pinah phungki pa cu Buddhism le ṭhanchonak kong online training le Gold International Company Limited timi tlangtar a dirh i rianṭuanmi mino hna cu an nihlawh a hal hna pinah tangka a ngeimi hna sinah tlangtar phunkip aa tar i bawmh a hal hna tiah theih a si. Sisain peng ah Pitu Sit nih drone in bomb an thlak i nufa hna nunnak a liam. Chin ramkulh thlanglei Sisain peng Naungin khua ah sac ralhrang lei ah a ṭangmi Pa-u Pitu Sit PNO nih December nihnih ah drone in bomb an thlak ruangah nufa hna nunnak a liam i an pa nih hliamhma a tuar kong tualchung mi nih December nili ah an chim. Naungin khua pawng ah umhmun khuarmi sac ralhrang lei ṭang Pa-u National Organization PNO phu nih drone in kahdohnak an tuah ruangah nufa hna nunnak a liam i an pa nih hliamhma a tuar tiah theih a si. Chungkhar hna minung pathum cu ka um hmun i ka um an bauh lio ah drone in bomb an thlak hnawh hna i nufa hna nunnak a liam. Ngakchia cu a hmun ah a nunnak a liam colh. A pa zong hliamhma fak ngai in a tuar ve tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralhrang lei ah a ṭangmi Pa-u National Organization PNO Pyitusi pawl nih mah hna chungkhar cu facang tunkhat le tangka singhnih in ngaihthiam an hal hna tiah tualchung mi nih cun an chim chap. Hi kong he pehtlai in Pa-u National Liberation Army PNLA zong nih a luancia December nihnih ni ah khan sac ralhrang le Pyitusit PNO ṭangṭi phu pawl nih drone in kahdohnak an tuahmi ruangah kum hnih ngakchia pakhat le a nu an nunnak a liam i a pa nih hliamhma a tuar tiah an langhter. Sisain peng ah leiphummi bom lamhsualnak le drone kahdohnak ruangah a luancia October thla in November thla tiang thla hnih chungah a tlawm bik tualchungmi panga an nunnak a liam tiah tualchungmi nih an chim. Isacu peng Guicho Pyusawṭhi khua le Chaung khuapi ah humhimnak lak ding in a chuakmi sac an kah hna i pariat an thi. Magway ramṭhen Yisacho peng Guicho Pyusawṭhi khua ah a ummi sac ralhrang pawl cu hriamngan in an kah hna caah minung pasarih an thi tiah Tate khu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. A luancia December nihnih zanlei suimilam pali le cheu tluk ah Yisacho peng Guicho Pyusawṭhi khua cu tualchung hriamtlai phu hna nih hriamngan lunghra in an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralhrang panga le Pyusawṭhi pahnih an thi i minung 10 leng nih hliam an tuar. Sac ralhrang lei zong nih zanlei suimilam 5 tluk ah 60 mm hriamngan lunga an kah ve nain nunnak liammi, hliamhma tuarmi le innlo rawkmi a um hraw lo tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in November 28 zing suimilam 8:48 tluk ah Sagaing ramṭhen Chaung khuapi palik sakhan in humhimnak lak ding ah a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih bomb puahhnawh in an kah hna i sac ralhrang pakhat a thi. Minung pariat nih hliam an tuar tiah Chaung U People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. An peng um sac battalion dihlak tuk cu AA nih an lak cang i Napa kha pehzulh in an kah. Rakhine ramkulh An peng chung um sac ralhrang battalion pinah zungdang pawl cu Arakan Army AA nih an kah i an lak dih hnu ah Western Command headquarter zong pehzulh in an kah tiah AA he naihniammi hna nih an chim. An peng chung um sac ralhrang battalion sakhan pakua le khuapi an lak khawh i Western Command headquarter zong lak khawh ding in pehzulh in an kah ṭhan tiah theih a si. An peng chung um sac ralhrang battalion le an sakhan dihlak cu tlamtling tein an lak dih i khuapi zong an humhak cang. Pehzulh in Western Command headquarter zong lak khawh an i zuam i kahdohnak an pehzulh caah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in pawngkam hna ah bomb an thlak pinah ti cung in ralkap thazaang an chap tiah AA he naihniammi dohthlennak hriamtlai phu pakhat nih a chim. Arakan Army AA nih an peng ah a hnu bik tangmi sac ralhrang battalion 949 Construction Engineer Corps Khamaya 371, Khamaya 372, 757, BEME rianṭuannak company 926, Sport Crops number 8 Crops 919 BE pawl cu an lak dih cang tiah theih a si. A luancia November 23 zong ah An peng chung kahdohnak ah Major Zaw Than Nang tel in sac ralhrang 14 cu Student Armed Force le ṭangṭi phu hna nih an tlaih hna tiah kahdohnak thawnglaknak hrampi nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.